Un oarioù video, un hezoug, internet. Ouian ket petra cheñchet ui àr ar strobaj-se. Men n'on ket men sur ne vez ket met mat da lâret ag an traoù-se. Soñjamp er re yaouank. E-pad euriadoù e chomont staget aze doc'h o urzhiataer. Peotramant o dueler e vale o hezoug doc'h o skouarn. Peotramant e oant e tcherret, kollet er muzed e tonet ar goulennoù MP3. Penaos bout souezhet neuze pa weler ne ouian ket netra bet ken a-zivout an natur, an endro. Ne vivan ket mui er bed gwirion anezhe. N'oc'h ket er memes soñj ganin ? Ma oui mat e klever lâret un tammig partout bremañ ivez disketoc'h ur re yaouank, evel digoroc'h ar ur bed. Ha kement-se abalamour d'ur pec'h ur gavan àr ur rouedad. Ho ho, un heol a ran-me. Taolet ur verc'h d'oc'h emzalc'h ur bras anezhi. Ha vivelo ! E gwirionez ne dan ket pelloc'h aet ur lec'hiennoù anavan. Ne gomz ket din neuze a vout kurius, a oan da ziskagn traoù nevez. Hopala, a-raok-oar, n'em vank ket ganin. Ma nevez 'vez un hezoug ganin. Ma nevez 'ra get internet. An teknologiezh-sen en deus digaset ur yoc'h aezamant hiziv. Traoù ne oamp ket evit soñjal, lakaomp 30 vloaz zo. Sellet pegen aes, pegen fonnabl e tcher bremañ an darempredoù. Hag ur penn d'ur penn all ag ur bed. Bamet e oer peus cheñcher. Ur person 'oar, ma ver dalc'hmat e c'hantagn ur mem sorted, dalc'hmat e rannagn ur mem cheñchal, ne ver ket douget da zizoleiñ ur bed, na da glask kompren an traoù pelloc'h aet toull ou tor. Reur eo bremañ pep unan e soñj, ma hini 'mañ zo gwraet, setu. Un oarioù video, un hezoug, internet. Ouian ket petra cheñchet ui àr ar strobaj-se. Men n'on ket men sur ne vez ket met mat da lâret ag an traoù-se. Soñjamp er re yaouank. E-pad euriadoù e chomont staget aze doc'h o urzhiataer. Peotramant o dueler e vale o hezoug doc'h o skouarn. Peotramant e oant e tcherret, kollet er muzed e tonet ar goulennoù MP3. Penaos bout souezhet neuze pa weler ne ouian ket netra bet ken a-zivout an natur, an endro. Ne vivan ket mui er bed gwirion anezhe. N'oc'h ket er memes soñj ganin ? Ma oui mat e klever lâret un tammig partout bremañ ivez disketoc'h ur re yaouank. Evel digoroc'h ar ur bed. Ha kement-se abalamour d'ur pec'h ur gavan àr ur rouedad. Ho ho, un heol a ran-me. Taolet ur verc'h d'oc'h emzalc'h ur bras anezhi. Ha vivelo ! E gwirionez ne dan ket pelloc'h aet ur lec'hiennoù anavan. Ne gomz ket din neuze a vout kurius, a oan da ziskagn traoù nevez. Hopala, a-raok-oar, n'em vank ket ganin. Ma nevez 'vez un hezoug ganin. Ma nevez 'ra get internet. An teknologiezh-sen en deus digaset ur yoc'h aezamant hiziv. Traoù ne oamp ket evit soñjal, lakaomp 30 vloaz zo. Sellet pegen aes, pegen fonnabl e tcher bremañ an darempredoù. Hag ur penn d'ur penn all ag ur bed. Bamet e oer peus cheñcher. Ur person 'oar, ma ver dalc'hmat e c'hantagn ur mem sorted, dalc'hmat e rannagn ur mem cheñchal, ne ver ket douget da zizoleiñ ur bed, na da glask kompren an traoù pelloc'h aet toull ou tor. Reur eo bremañ pep unan e soñj, ma hini 'mañ zo gwraet, setu.